See siin on tükk toimpargitud nahka sellisel kujul, nagu ta parkurilt minu juurde saabub. Vahel on ta loosakam, vahel on ta natuke kollakam. Seekord lõikasin ma tast välja sellise tüki, mis on nüüd ühtegi hoopis arva. See on sellepärast niimoodi, et seda tükikest olen ma kastnud mitmete tundide jooksul korduvalt märjaks ja siis tagunud erinevate raudadega. Ja see veega mängimine ja raudadega tagumine on tema tooni muutnud tunduvalt tumedamaks. Pärast panin õli ka natuke peale, aga see õli ei ole eriti tugevalt värvi anda. Ta mängib mingisugust rolli küll, aga suurem osa on siin tegelikult sellel kirjamisel, mis selle värvi muutuse on põhjustanud. Näidiseks ka need tükikesed siin, üks ei maha, on toimpargitud nahk, mis on lihtsalt õliga üle võõbatud. Lähteandmed on olnud erinevad, mõni on olnud tumedam, mõni on olnud heledam ja üks on näiteks olnud puhta hall. See hall on üsna ekstreemne, see nahk ei paistnud üldse nii hall pildilt välja. Ma olin päris üllatunud, kui ma ta sain, aga see osutus üheks väga toredaks nahaks ja sellest sai minu lemmik nahk omamoodi. Võt, lihtsalt näidiseks on ka hea kasutada. Veel on üks näidis. Mul oli vööd tarvis, leidsin omal siit ühe sükselt menetud pajakese, oli teine poolel teel kuhugile. Õlitatud oli ka ja nüüd ma olen seda kasutanud vööna õue tingimustes 3 kuu jooksul 4-5 korda päevas igasuguste ilmaoludega. Ja teema on isegi tumedam kui see minu poolt kirjatud nematükikene, mis näitab hästi seda, kuidas ilmastikuolud, keskkonnamõjud toimpargnahale mõju avaldavad. Igatahes, see tükikene saab selle albumi kaane kaunistuseks. Album on üldiselt selline tubane ese, nii et ma ei näe ette, et see pilt oluliselt tumedamaks muutuks. Samas, kui keegi selle albumi paneks kuhugile aknalauale ja seda seal päikse käes hoiaks, siis no suve lõpuks on see pilt üsna tume.